Poj neeb tua. Tau lub zoo. Saib tas puas zoo? Ob lub video. Tus no ho huam. Peb tua tom nplog. Peb tua tom nplog. Taub hau nyob kiag no. Peb tab tom mos qhov cub. No twb tsis yog zov na, mus tsom ib hmos xwb twb tua tau plaub tsib tug lawm. Lub qhov cub tab tom txhiab nqaij tom no. Kuv coj peb mus saib tom. Lauj kaub mov nyob ntawm no. Tus no lawv hais tias liab pos muag no. Tsis yog liab npog muag, liab pos muag. Tsis pom nas. Tus no tua keej tshaj plaws. Peb saib tus nas. Tau ntau tshaj plaws, nag hmo peb tseem noj ntau tshaj cov no thiab. Zoo li no. Ntxim qab kawg. Saib, tig kiag sab los qab. Daj rho xwb tiag.